Okay, խնդրեմ Հռոմէացիս բանանք։ Հռոմէացիս։ Եւ պիտի կարդամ 16 եւ 17 համարները, որուն մէջ ասոնք նշանաւոր համարներ են, ես պիտի ուզեմ գոց սորվիս, անգիր սովորես այս համարները, որովհետեւ բանալի համարներ են, եւ որքան խոր երթաս աս համարներուն մէջ, այնքան աւելի աչքերդ պիտի բացուի այն ճշմարտութեան, որ Աւետարանը կը քարոզէ ինծի եւ քեզի։ Կ'ըսէ. «Ես Աւետարանը ամօթ չեմ համարում, քանի որ Աստուծոյ զօրութիւնն է ամէն հաւատացեալի փրկութեան համար, նախ Հրեայի, ապա նաեւ Յոյնի, որովհետեւ Աստուծոյ արդարութիւնը նրա, այսինքն Աւետարանին միջոցով է յայտնուում, հաւատից հաւատի մէջ, ինչպէս որ գրուած է. "Արդարը հաւատով է ապրելու"»։ Ես ժամանակ մը առաջ երազ տեսայ, երբ կ'ըսէ հաւատը, կամ արդարը հաւատով է ապրելու, ես երազ տեսայ եւ աս երազիս մէջ Տէրը ինծի բացատրեց այս համարը, եւ այս համարը ես ձեզի կը քարոզէի։ Երբ ես աս համարը կը նայէի, կը կարծէի Տէրը կը խօսի, որ արդարը պէտք է հաւատքով ապրի եւ ոչ թէ տեսութեամբ։ Եւ ատի շիտակ է։ Ատ մեկնաբանութիւնը շիտակ է։ Հաւատքով պէտք է ապրի, այսինքն պէտք է հաւատքով շարժի, ոչ թէ իր տեսածներովը շարժի, որով քու տեսածներդ շատ անգամ հակառակ կու գան քու հաւատքիդ։ Եւ մենք պիտի բռնուինք հաւատքին ըսածին եւ ոչ թէ տեսածնիս կամ լսածնիս կամ զգացածնիս։ Բարի։ So, ասի շիտակ է, բայց Տէրը ինծի ուրիշ մեկնաբանութիւն տուաւ, որ աչքերս բացաւ այս ճշմարտութեան, որ արդարն է, որ հաւատքով կրնայ ապրիլ։ Հաւատից հաւատի մէջ։ Հաւատքէ կը սկսի եւ հաւատքի մէջ կը զարգանայ, հաւատէ հաւատ կ'երթայ։ Արդարն է, երբ դուն ճանչնաս քու արդարութիւնդ, որ ստացար Քրիստոսով, այն ատեն աչքերդ կը բացուի եւ հաւատքդ գործունեայ կը սկսի դառնալ։ Հաւատքը, արդարը հաւատով է ապրելու։ Բարի։ Հետեւաբար այս գաղտնիքը միայն Աւետարանին մէջէն է, որ մեզի կը յայտնուի, կ'ըսէ Պօղոս առաքեալ։ Նրա միջոցով է յայտնուում մեր արդարութիւնը Քրիստոսով, կ'ըսէ Պօղոս առաքեալ, որ հաւատից հաւատի մէջ է, որովհետեւ կ'ըսէ արդարը հաւատով է ապրելու։ Այս համարը անգիր սովորիր, որով որքան դու Աւետարանը բանաս, որքան Աւետարանի մէջ լինես, որ բարի լուրն է, այնքան աւելի քու սիրտդ պիտի լեցուի, այնքան աւելի միտքդ պիտի բացուի եւ տեսնես քու արդարութիւնդ, պիտի տեսնես Յիսուս ինչ ըրաւ, պիտի տեսնես Յիսուս ով է եւ պիտի տեսնես Յիսուս քեզ ինչ տուած է։ Ասոնք ամէնը քու ինքնութեան մաս պիտի կազմէ, ինքնութիւնդ պիտի կառուցէ եւ այդպէս դուն պիտի ապրիս քու հոգեւոր կեանքդ հաւատքով։ Հաւատքդ այն ատեն կը սկսի աշխատիլ, մինչեւ այն ատեն անիւը չի դառնար կոր դեռ։ Չի դառնար դեռ։ Պէտք է ճանչնաս քու արդարութիւնդ Քրիստոսով, որ հաւատը սկսի դառնալ։ Հաւատը հաւատի սկսի տանիլ։ Շատեր կան կ'ըսեն. «Լաւ, ես Աւետարանը լսած եմ»։ Ո՞վ կրնայ ըսել ատի։ Բոլորս ալ լսած ենք Աւետարանը։ Ես Աւետարանը լսած եմ։ Ով գիտէ, 1000 անգամ, 10,000 անգամ լսած եմ Աւետարանը։ Կարդացեր եմ Աւետարանը։ Քարոզներ լսած եմ Աւետարանի մասին։ Աղօթքներ ըրած եմ Աւետարանին վրայ։ Բայց ինչո՞ւ համար տակաւին չեմ բժշկուիր։ Տակաւին մարմինիս մէջ հիւանդութիւն կայ։ Ասոնցմէ մեծ մասնութիւնը ըսել կ'ուզեն, եթէ ուղղակի աս բառերով չըսեն, բայց ուղղակի այսպէս ըսած կ'ըլլան. «Ո՞ւր է Աւետարանին ըսած զօրութիւնը իմ կեանքիս մէջ», չէ՞։ Քանի կ'ըսէ, որ Աւետարանը Աստուծոյ զօրութիւնն է։ Ամօթ չեմ սեպեր, որով Աստուծոյ զօրութիւնն է փրկութեան համար։ Փրկութիւն բառը սոզո բառն է, որ ըսել է ամբողջական փրկութիւն։ Հոգի, շունչ, մարմին փրկութեան մասին կը խօսի։ So, ինչո՞ւ համար չեմ տեսներ այդ զօրութիւնը, որ Աւետարանին մէջն է։ Նոյն ատեն նաեւ ըսած կ'ըլլան, որ ուրեմն Աւետարանէն զատ ուրիշ բան մը կայ, որ ես պէտք ունիմ անոր, որ ես Աստուծոյ զօրութիւնը տեսնեմ։ Եւ հոս սկսայ այդ բարակ թելին վրայ կենալ, որովհետեւ եթէ աս թելը չկարենաս զանազանել, Աստուծոյ զօրութիւնը չես կրնար տեսնել։ Կ'ըսեն, ուրեմն Աւետարանէն զատ ուրիշ բան մըն ալ կայ, յաւելեալ բան մը կայ, որ պէտք է ես ընեմ, որպէսզի ես տեսնեմ այս զօրութիւնը։ Ես կը կարծեմ, որ իրականութեան մէջ ոչ թէ յաւելեալ բան մը ունիս ընելու, պէտք ունիս աւելի հասկնալու եւ ճանչնալու Աւետարանը։ Պէտք ունիս աւելի հասկնալու, որով Աւետարանը աւելի անդին կ'երթայ, քան Յիսուս ինչ եկաւ մեզի համար ըրաւ, մեզի ազատագրելու համար։ Աւետարանը աւելի անդին կ'երթայ ըսելով, որ քու յարաբերութիւնդ հիմա Աստուծոյ հետ փոխուեցաւ, որովհետեւ Յիսուս եկաւ։ Յարաբերութիւնդ հին կտակարանի յարաբերութեան չի նմանիր այլեւս։ Աստուած նոյնիսկ քու հաղորդակցութիւնդ Աստուծոյ հետ հիմը փոխեց, գետինը փոխեց, որմով մենք կրնանք հաղորդակցիլ հիմա Աստուծոյ հետ։ Եւ ատի պէտք ունինք ես եւ դուն ճանչնալու, Աւետարանը մեզի ատի կը յայտնէ։ Դրա համար է Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ. «Հիմա համարձակութեամբ մտէք շնորհքի աթոռին»։ Ինքը համարձակ կը մտնէ, բայց կը տեսնէ շատ հաւատացեալներ կան համարձակ չեն մտներ, ուրիշ բաներ կ'ընեն։ Փոխանակ շնորհքի աթոռին երթան, ուրիշ աթոռներու քով կ'երթան, Աւետարանէն դուրս, որպէսզի իրենց ուզածները ստանան։ Եւ ասիկա միայն չի պատկանիր աշխարհիկներու, նաեւ հաւատացեալներու։ Երբ աշխարհիկ էինք, ի՞նչ կ'ընէինք, կ'երթայինք թուղթ կը գրէին, ասոր անոր քով կ'երթային, գաւաթ կը կարդային, չէ՞ մը, որովհետեւ միշտ կը փնտռէին եկեղեցիէն դուրս ուրիշ ուժի մը, որպէսզի իրենց պէտքերը առնեն, չէ՞, եւ կ'ուրախանան եւ կ'երթան լուրջ դրամ կը վճարեն ասոր համար։ Բայց երբ հաւատացեալ եղանք եւ Յիսուս ընդունեցինք, եթէ զգոյշ չըլլանք, նոյնպիսի բան կը մտնէ մեր կեանքի մէջ, միայն թէ մէկու մը քով չենք երթար կոր, որ թուղթ գրէ կամ այս ընէ կամ այն ընէ, մենք մեր անձին կու գանք կոր եւ մեր անձին վրայ բեռը կը դնենք կոր մեր փրկութեան համար։ Փոխանակ Յիսուսին քով երթանք, կամ հովիւի մը քով կ'երթանք մեր փրկութեանը համար։ Տեղը փոխուեցաւ, ձեւը քիչ թէ շատ նոյնը մնաց։ So, ըսել է, Աւետարանը պէտք է այդ ձեւով ես դեռ չեմ ճանչցած, որով Աւետարանին վրայ ես պէտք չէ բան մը աւելացնեմ, ոչ ալ պակսեցնեմ, որով ուժը միայն կ'երեւի, երբ Աւետարանը ընդունուի ինչպէս որ է։ Անոր համար ես ամօթով չեմ համարեր, կ'ըսէ, ամօթ չեմ համարեր Աւետարանը, որովհետեւ դա է Աստուծոյ զօրութիւնը, նրա միջոցով է յայտնւում իմ արդարութիւնը, որ ինծի հաւատէ հաւատք կը տանէ։ Աստուած կ'ուզէ, որ իմ յարաբերութիւնս իր հետ այլեւս հիմնուի իր շնորհքին վրայ։ Լաւ լսէ ինծի։ Կ'ուզէ, որ իմ յարաբերութիւնս, քու յարաբերութիւն իր հետ հիմնուի, յենի իր շնորհքին վրայ։ Այսինքն այն գործը, որ ինք ըրաւ, եւ ոչ թէ քու գործերուդ վրայ, քու ջանքիդ վրայ, քու արժանանալուդ վրայ։ Հիմա աւելի խոր պիտի երթամ ասոր, որովհետեւ կը զարմանաք ինչ շատ նոյնիսկ հաւանաբար քու կեանքիդ մէջ պիտի տեսնես, ոչ թէ հաւանաբար, պիտի տեսնես, թէ ինչքան դուն քու եղեր կը վստահիս դուն քու անձիդ վրայ, քու կարողութեանդ վրայ, քու գործերուդ վրայ։ Երբ կու գան հաւատացեալներ եւ կ'ըսեն. «Ես ասքան աղօթեցի, ծոմ պահեցի, Աստուածաշունչ կարդացի, տասանորդ վճարեցի, եկեղեցի յաճախեցի, այս բոլոր բաները ըրի, տակաւին ինչո՞ւ չեմ տեսներ իմ կեանքիս մէջ Աստուծոյ զօրութիւնը»։ Իր ըսածին մէջն է պատասխանը։ Որովհետեւ իր ըսածին մէջ մէկ տեղ մը ցոյց չտուաւ Յիսուս ինչ ըրաւ իրեն համար։ Միայն ըսաւ ինքը ինչ կ'ընէ կոր Յիսուսին համար։ Կրնա՞ս կոր տեսնել։ Գիտե՞ս քանի հոգի ինծի եկած է եւ ըսած է. «Ատքան մարդ աղօթեց, ինչո՞ւ համար չբժշկուեցաւ, ինչո՞ւ համար յարութիւն չառաւ»։ Մէկը չըսաւ ինծի Յիսուս ինչ ըրած է իրենց համար, բայց իրենք լաւ ըսին, իրենք ինչ ըրած են Յիսուսին համար։ Անոնցմէ մէկը Աստուծոյ զօրութիւնը չարձակեր։ Երբ քու վստահութիւն քու ըրած աղօթքներուդ վրայ է, որքան աղօթեր ես, որքան երկար աղօթեր ես, որքան յարատեւ աղօթեր ես, որքան ծոմ պահեր ես, որքան երկար ծոմ պահեր ես, անոր պատճառով Աստուած քեզի պիտի տայ, դուն Աւետարանը սխալ հասկցեր ես։ Որով քու գործերէդ մէկ հատը աւելցնելով չէ, որ Աստուած պիտի ընէ։ Հաւատալէդ իր ըրած գործին Աստուած պիտի ընէ։ Կամ զօրութիւնը պիտի արձակուի քու մէջէդ։ Եւ որ դուն խոնարհիս, քու ըրած գործերէդ, այլեւս քու ըրած գործերէդ լքես եւ վստահիս իր ըրած գործին, հոն Աստուծոյ զօրութիւնը կ'երեւի։ Եւ որ ամէն մարդկային հպարտութիւն ծունկի գայ, ամէն մարդկային ջանք ծունկի գայ, եւ որ դուն մտնես իսկական շաբաթին մէջ, հանգիստին մէջ։ Ես եւ դուն կանչուած ենք Յիսուսի հանգիստին մէջ ապրելու։ Հանգիստին մէջը ջանք թափել չկայ այլեւս։ Հանգիստ ընել կայ։ Յիսուս ելաւ խաչը, դուն պէտք չունիս խաչ ելլելու, որպէսզի բժշկուիս։ Յիսուս ելաւ խաչը, դուն խաչ պէտք չունիս ելլելու, որպէսզի յաջողութիւն ունենաս, բարգաւաճում ունենաս, օրհնութիւն ունենաս քու կեանքիդ մէջը։ Ինք ելաւ խաչը, ըրած է գործը։ Դուն անոր վրայ բան մը չես կրնար աւելցնել։ Եթէ ընես, Կորսնցուցիր զօրութիւնը։ Անոր համար պատասխան չես առներ։ Որով Աստուած կ'ըսէ, ես արդէն ամէն բան ըրեր եմ, ի՞նչ կ'ընես, դուն քու զոհերդ ինչո՞ւ կը բերես։ Զոհ պէտք չէ տաս այլեւս, որով մէկ զոհ եղած է, անունը Յիսուս Քրիստոս է, որ աս ամէնը քեզի պարգեւեց, աս ամէնը քեզի օժտեց, տուաւ։ Արձակեց ասոնք երկինքէն, որպէսզի դուն ասոնք ունենաս եւ ասոնցմով ապրիս, եւ ցնծաս եւ ուրախանաս եւ իր կամքը կատարուի։ Եւ ոչ թէ ասոր վրայ բան մը աւելցնենք։ Ատոր համար կ'ըսեմ, ես կը տեսնեմ, որ եկեղեցին ընդհանուր լաւ չէ հասկցած Աւետարանը տակաւին։ Գիտենք հոս, որոշ բաներ գիտենք, բայց աւելի խորունկ պէտք ունինք երթալու։ Այնքան խորունկ, որ այլեւս ծունկի գանք Յիսուսի ոտքերուն առջեւ եւ ըսենք. «Դուն ես միայն փրկիչը, ես չեմ փրկիչը։ Դուն ես փրկիչը»։ Ամէն։ So, Սատանան շատ լուրջ կ'աշխատի, որ փրկուելէդ ետքը, որ բոլորս ալ Յիսուսով փրկուեցինք, ատի գիտենք։ Կ'ելլենք, կ'ապաշխարենք, Յիսուս կ'ընդունինք իբրեւ Տէր եւ Փրկիչ։ Եւ մեր սկիզբը այսպէս բաւական ուրախ է, չէ՞։ Ուրախութեամբ կը սկսինք, բայց ժամանակ մը ետքը, երբ որ արթուն չըլլաս, Սատանան քեզի ետ օրէնքի տակ կը դնէ։ Եւ քեզի կը մղէ, որ դուն ետ սկսիս վստահիլ գործերուդ վրայ, ջանքիդ վրայ եւ արժանանալուդ վրայ։ Կը փորձէ, որ քու արժէք կամ քու կատարած գործերովդ արժանանաս այն բանը, որ Աստուած քեզի տուած է։ Քեզի կ'ըսէ. «Նայէ, այո, Աստուած աս բոլոր բաները տուած է, բայց դեռ դուն պէտք է բան մը ընես անոր վրայ, որպէսզի տեսնես ասիկա քու կեանքիդ մէջը»։ Եթէ հաւատքէ զատ ուրիշ բան կ'ըսուի կոր, ուրեմն սխալ աւետարան կը քարոզուի կոր։ Եթէ աւետարանին հաւատալէն զատ ուրիշ բան կ'ըսուի կոր, ուրեմն սխալ աւետարան կը քարոզուի կոր, ուրիշ աւետարան կը քարոզուի կոր։ Տարբերութիւն չունինք ուրիշ կրօններէն ըսել է, որով ատոնք ալ կը հաւատան, եթէ աս ընեմ, աս պիտի ըլլայ, աս ընեմ, աս պիտի ըլլայ, աս պիտի ընեմ, աս պիտի ըլլայ։ Եւ ատանկով կ'ապրին։ Միայն անունը փոխուեցաւ, իսլամութիւնը եղաւ քրիստոնէութիւն, եւ Քրիստոսի կու գանք, ուրախութեամբ կու գանք, շնորհակալութիւն կ'ընենք, կ'ըսենք, յետոյ ետ կը դառնանք, մեր գործերուն կը վստահինք եւ մեր հաւատքը մեր անձերուն վրայ կը դնենք եւ մեր կարողութեան վրայ։ Ատի պէտք է փոխուի։ So, աւետարանի մէջ պիտի մտնես, որ ասի փոխուի։ Որով աւետարանին միջոցով է, որ քեզի պիտի յայտնուի քու արդարութիւնդ, որ քու արդարութիւնդ կախեալ չէ քու ըրած գործերէդ, կախեալ է Յիսուսի ըրած գործէն։ Հոն կը հասկնաս ասի, հոն ասի կը բացուի քեզի աւելի։ Սատանան կը փորձէ, որ դուն քու փրկիչդ դառնաս։ Ատ աշխատանքը կը տանի։ Կ'աշխատի, որ քու հաւատքդ քու անձիդ վրայ դնես, քու ըրած գործերուդ վրայ, փոխանակ Յիսուսի ըրած գործին վրայ, որ միակ միջոցն է, որմով կրնաս ստանալ Աստուծմէ քեզի տուածները։ Եւ աս է սատանային ամենամեծ զէնքերէն մէկը հաւատացեալի մը դէմ։ Քանի գիտէ քեզի չի կրնար համոզել, ըսելով, որ Յիսուս փրկիչը չէ, Յիսուս Տէրը չէ, գիտէ քեզի չի կրնար համոզվել, դուն համոզուեր ես արդէն։ Հաւանաբար հանդիպումով ճանչցեր ես ալ Քրիստոսի, գիտես իր ներկայութիւնը, անոր համար չես խաբուիր անկէ։ Բայց կ'ելլէ ետ դիրեկցիոնը, ղեկը կ'առնէ իր ձեռքերուն մէջը եւ քեզի կը սկսի ուրիշ ճամբայով ուղղել։ Սկիզբը այսպէս շատ յայտնի չէ, բայց յետոյ վերջաւորութեան պիտի նկատես բաւական հեռացեր ես եւ այլեւս ատքան բեռ կը զգաս, բեռնաւորուած կը զգաս եւ կը կարծես, եթէ դուն շիտակ չապրեցար, դուն անէծքի տակ պիտի ըլլաս, օրհնութեան տակ պիտի չըլլաս եւ, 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 եւ։ Ամէն տեսակ բաներ պիտի սկսիս աւելցնել։ Պօղոս առաքեալ ասոր դէմ կը քարոզէր։ Կ'ըսէր. «Ետ պիտի գաս Քրիստոսի հանգիստին մէջ ապրելու։ Ետ հոն պիտի գաս։ Հոնկէ պիտի ապրիս։ Հոնկէ Աստուածաշունչ պիտի կարդաս։ Հոնկէ պիտի աղօթքի կեանք ունենաս։ Հոնկէ պիտի ծոմ պահես»։ Ծոմ չենք պահեր, որպէսզի Աստուծոյ ձեռքը շարժենք։ Աղօթք չենք ըներ, որպէսզի Աստուծոյ ձեռքը շարժենք։ Տասանորդ չենք տար, որպէսզի Աստուծոյ ձեռքը շարժենք։ Ասոնք կու տանք, որովհետեւ արդէն Տէրոջը ձեռքը շարժած է, եւ մենք ուրախութիւն ունինք, երախտապարտութիւն ունինք, շնորհակալութիւն ունինք ըսելու Տէրոջը, կու տանք մեր տասանորդները, կու տանք մեր սիրոյ նուէրները, կու տանք մեր աղօթքի կեանքը կը վարենք, որպէսզի իրեն աւելի մօտենանք, իրեն աւելի ճանչնամ, իրմով ապրիմ, փոխանակ ես իմ անձիս սկսիմ վստահիլ։ Ատ հիմը պէտք է ըլլայ, որմէ պիտի սկսիմ, եւ եթէ ատ հիմը չունիմ, ես ետ պիտի վերադառնամ վստահելու եւ հաւատալու իմ գործիս, եւ քովս պիտի գաս եւ պիտի ըսես. «Դաւիթ, տակաւին չի բժշկուեցայ, ասքան աղօթեցի, չեղաւ»։ Ըսածէդ արդէն դուն քեզի մատնեցիր, ինչու չեղաւ։ Կրնամ որ միտքս պարզել։ Անոր համար նախընտրելի է ետ աւետարանին մէջ մտնես եւ նայիս Յիսուս ինչ ըրաւ եւ հոն կեդրոնանաս եւ ըսես. «Դուն քեզի, Յիսուս ինծի համար աս ըրաւ, իր վէրքերով ինծի բժշկեց։ Յիսուս ըրաւ այդ մէկը, ես ընելիք չունիմ անոր վրայ»։ Ես հաւատալիք ունիմ անոր ըրած գործին վրայ։ Մասնաւոր այսպէս կը կրկնեմ, որով բարակ թել է, շատ դիւրին կ'իյնաս, եթէ արթուն չես ասոր։ Շատ դիւրին ետ կը վերադառնաս դուն քու անձիդ վստահելու։ Եւ երբ սկսիս վստահիլ դուն քու անձիդ, շատ հեշտօրէն կը սկսիս կասկածիլ Աստուծոյ կամքին վրայ։ Որով պիտի ըսես՝ ասքան աղօթեցի, չեղաւ, ուրեմն Աստուծոյ կամքը չէր եղեր։ Չէ՞ մը։ Շատ դիւրին է, մէկ բանէն միւս տեղը ցատկիս, որովհետեւ Աստուծոյ զօրութիւնը պիտի չտեսնես, եւ անկէ ետքը պիտի դառնաս եւ այսպէս վարդապետութիւններ պիտի սկսիս յօրինել։ Եւ մենք քիչ առաջ տեսանք Աստուծոյ կամքը ինչ էր, չէ՞։ So կը տեսնե՞ս տարբերութիւնը շիտակ աւետարանին եւ սուտ աւետարանին միջեւ ինչ է։ Եւ որ բեռը քու վրադ կը դրուի, սխալ աւետարանը եղաւ։ Քանի բարի լուր չէ ինծի, եւ որ ինծի գաս եւ ըսես՝ դուն պէտք է աս ընես, աս ընես, աս ընես, աս ընես, աս ընես, աս ընես, ասքանը կ'ընես կոր բաւարար չէ, դեռ պիտի ընես, դեռ պիտի ընես, դեռ պիտի ընես, չէ։ Ատի ինծի բարի լուր չեղաւ, բայց բարի լուր է, եւ որ գաս ինծի ըսես՝ ամէնը ինքը ըրած է արդէն, դուն բան մը ընելիք չունիս, միայն ստանալիք ունիս։ Միայն հաւատա, որ ատի ըրաւ ինքը եւ պիտի ստանաս։ Ատի բարի լուր է։ Թագաւորը ինծի համար պատերազմը ըրած է, յաղթեց թագաւորը։ Ես պէտք չունիմ ետ պատերազմի դաշտը իջնելու, ես պէտք ունիմ հռչակելու պարտութիւնը թշնամիին։ Եւ իմ շունչիս մէջը իմ խելքս, իմ ուղեղս լուալու աւետարանով։ Մենք լուացքի մեքենային մէջ կը դնենք մեր աղտոտ հագուստները, որպէսզի լուանք։ Դուն քու աղտոտ միտքդ, իմ աղտոտ միտքս պիտի առնենք, աւետարանի լուացարանի մէջ պիտի նետես, այդ լուացքի մեքենային մէջ պիտի դառնայ, որ անունը աւետարան է, որմով պիտի մաքրուի, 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 այսպէս պէտք է դառնայ, մինչեւ որ լուսաւորուի, բացուի աչքերդ։ Ամէն։ So Պօղոս առաքեալ ասոր դէմ կը քարոզէր, եւ որ Հռոմէացիս նամակը կը կարդաս, Գաղատացիս նամակը կը կարդաս, Եբրայեցիս նամակը կը կարդաս, պիտի տեսնես ասի կրկնակի, կրկնած է Պօղոս առաքեալ քանի առիթներով, որովհետեւ հրէական մտածելակերպը չի համապատասխանիր քրիստոնէական մտածելակերպին հետը։ Հռոմէացիները հեթանոսներ էին, որ ապաշխարած էին, հաւատացեալ եղած էին։ Եւ միայն հաւատացին, որովհետեւ հաւատացին Յիսուսի ըրած գործը, իրենք ոչ հրեայ էին, ոչ բան։ Եւ յանկարծ հիմա հրեայ քրիստոնեաները եկան եւ սկսան ըսել. «Չի բաւեր միայն Յիսուսի խաչուիլը եւ մեզի համար թաղուիլը, յարութիւն առնելը, no, դեռ դուն ընելիք ունիս, դեռ դուն պէտք է թլփատուիս, դեռ դուն պէտք է աս աղօթքները ընես, դեռ դուն պէտք է աս ինչ գործերը ընես, որպէսզի պէտք է օրէնքին տակ գաս ետ, որպէսզի դուն փրկուած ըլլաս»։ Եւ հոն Պօղոս առաքեալ լուրջ խնդիր տեսաւ ասոր, եւ փառք Աստուծոյ, եւ ատոր համար պատերազմ ըրաւ, եւ ատոր համար ալ ինքը հալածուեցաւ։ Մարդիկ իր մասին ըսին ինքը աղանդաւոր է, իրեն հալածեցին, ըսին ամբողջ աշխարհը տակնուվրայ կ'ընէ, որովհետեւ ինքը կը քարոզէր միայն հաւատքով փրկուիլ եւ չէր քարոզեր գործերով փրկուիլ, որ ամբողջ աշխարհի կրօնները զիպիլ կ'երթան աղբանոց։ Եթէ Պօղոս առաքեալին աս մէկ խօսքը առնես, աս մէկ յայտնութիւնը քեզի բացուի, ամէն կրօնները աղբանոց կ'երթան, մէջը ըլլալով կրօնական քրիստոնէութիւնը։ Աղբանոց կ'երթան ամէնը։ Կը մնայ միայն Յիսուս Քրիստոս եւ իրեն հաւատալը։ Եւ իրմով շարժի, միայն ատի կը մնայ, իրեն հաւատալը, ուրիշ բան չի մնար։ Եւ ըրած գործին։ Ատ է որ իսկական աւետարանը ասպէս ամէն կեղեւ վրայէդ կը հանէ, եւ դրա համար է որ Տէր Յիսուս կը դառնայ եւ կ'ըսէ. «Ինծի եկէք, ով յոգնածներ եւ բեռնաւորուածներ, բեռ շալկեր էք այսքան ծանր, ծանր, ինծի եկէք եւ ես ձեզի հանգստացնեմ, շաբաթը տամ ձեզի, իսկական հանգիստը տամ ձեզի, իմ բեռս եւ իմ լուծս թեթեւ է»։ Եթէ ծանրութիւն կը զգաս կոր, ըսել է աւետարանին մէջը չես կեցած։ Եթէ բեռ կը զգաս կոր, ըսել է աւետարանին մէջ չես կեցած։ Որով անոնք բեռ չեն, անոնք ուրախութեամբ կ'ընենք։ Աղօթքը, ծոմը, Աստուածաշունչ կարդալը ուրիշ մղումով կ'ընենք ատոնք, չենք ըներ որպէսզի ես բան մը ստանամ Աստուծմէ։ Կրնա՞մ որ միտքս պարզել։ Անոր համար պէտք ունինք խոնարհուելու եւ ըսելու. «Տէր, ես չեմ կրնար ընել, այս բեռը ինձ համար ծանր է, ես փրկիչի պէտք ունիմ, ես քեզի պէտք ունիմ»։ Լաւ լսեցէք ինծի այստեղ։ Երբ դուն ապաշխարեցիր եւ ընդունեցիր Յիսուսը իբրեւ Տէր եւ Փրկիչ, յիշէ այդ օրը, որ ապաշխարեցիր, Յիսուս ընդունեցիր Տէր եւ Փրկիչ։ Դու միայն այդ օրուայ համար չէ, որ Յիսուսին Տէր եւ Փրկիչ ընդունեցիր։ Տէր Յիսուս քեզի համար Տէր եւ Փրկիչն է ամէն օր։ So հանկարծ երկրորդ օրը դուն չես Փրկիչը այլեւս։ Դուն որո՞ւ ընդունեցիր իբրեւ Փրկիչ, Յիսուսի ընդունեցիր իբրեւ Փրկիչ, ինքն է քու Փրկիչդ։ Ինքն է քու Տէրդ։ Ամէն օրուայ Տէրդ եւ Փրկիչդ է։ Միայն ապաշխարելուդ օրը չէ։ Անոր համար ետ չենք կրնար ետ վերադառնալ հին ձեւերուն, հին տիկերուն։ Պէտք ունենք Փրկիչին ձեռքերուն վազենք, շնորհքի աթոռին վազենք, ուրտեղ մեր շնորհքը եւ ողորմութիւն պիտի ստանանք մեր տկարութիւններուն համար։ Նկատի առէք, ով է տուողը, ինքն է, շնորհքի աթոռէն կը հոսի որ շնորհք եւ ողորմութիւն մեր տկարութիւններուն համար, մեր հիւանդութիւններուն համար, մեր ձախողութիւններուն համար, հոնդէն կը հոսի։ Չ'ըսեր գնա սենեակ մտիր աղօթէ մինչեւ որ որոշ տեղ մը հասնիս եւ անկէ ետք այսպէս կ'արձակուի քեզի բժշկութիւնը, որով մենք շատ անգամ այդպէս կը հաւատանք։ Կը կարծենք այսպէս գիծ մը կայ կամ container մը կայ, պէտք է լեցուի իմ աղօթքներուս պատճառով, իմ ծոմապահութեանս պատճառով եւ այլն, պէտք է լեցուի եւ Աստուած կը սպասէ, որ այդ գիծը անցնի, եւ անցնի այդ գիծը, այն ատեն քեզի պիտի օրհնէ, պիտի արձակէ օրհնութիւնը, պիտի ըսէ Գաբրիէլին. «Գաբրիէլ, տեսայ եղսային, գնա ղրկէ իրեն օրհնութիւն եւ բժշկութիւն»։ Մենք այսպէս կը կարծենք, բայց ասիկա շիտակ չէ, ասի սուտ վարդապետութիւն է։ Ասի աւետարանը չէ։ Շնորհքի աթոռին պիտի երթամ, որմէ պիտի ստանամ շնորհք եւ ողորմութիւն, անկէ պիտի գայ ինծի շնորհք եւ ողորմութիւն։ Ոչ թէ ես պիտի յօրինեմ շնորհք եւ ողորմութիւն իմ ըրած գործերովս, որովհետեւ ատոնք փուճ են իրականութեան մէջ։ Անոնց մէջ ոչ զօրութիւն կայ, ոչ Աստուծոյ ներկայութիւնը կայ։ Եւ եթէ այդպէս պիտի ըլլար, Յիսուս պէտք չունէր գալու։ Ես կ'ելլէի խաչը, ես ինծի կը փրկէի, որ մէկս ալ պիտի չի կրնայինք ընել ատիկա։ Ատոր համար պէտք ունինք խոնարհուելու ամէն օր եւ ըսելու Տիրոջը. «Դուն ես իմ փրկիչս, ես քեզի կու գամ։ Դուն ես իմ փրկիչս, ես քեզի կու գամ։ Ես այլեւս կը դադարիմ աս ըրած գործերէս եւ ջանքերէս, ասոնք չեմ ըներ որ ստանամ, ես քեզի կու գամ որ ստանամ։ Եւ կը հաւատամ այն գործին, որ դուն ըրիր, վերջացուցիր գործը, ըրիր, կատարուեց, ամէն բան փոխեց, կատարուեց»։ Հալելույա։ So, եթէ աւետարանը այդքան զօրաւոր է, եւ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ. «Ես ամօթ չեմ սեպեր աւետարանը, որով Աստուծոյ զօրութիւնն է», ինչո՞ւ համար ամէն մարդ չի տեսներ արդիւնքը եւ Աստուծոյ զօրութիւնը։ Ինչո՞ւ համար տեսնես մի քանի հոգի կը տեսնէ։ Ինչո՞ւ համար շատեր կայ կը լսեն եւ իրենց կեանքին մէջ կարծես բան մը չի փոխուիր։ Ես մարդիկ գիտեմ 20 տարի եկեղեցի կու գան, դեռ նոյն անձն է, բան մը չէ փոխուած։ Մէկ քայլ առջեւ չէ գացած, ետեւ գացեր է դա։ Նոյն անձն է, նոյն խնդիրին մէջն է, նոյն պրոբլեմին մէջն է, նոյն հոգեբանութեան մէջ, բան մը չէ փոխուած։ 20 տարի է աւետարանին տակ կեցած է, օծութեան տակ կեցած է, մէկ քայլ առջեւ դեռ չէ գացած։ Ինչպէ՞ս կ'ըլլայ ասի։ Ինչո՞ւ համար մարդիկ կան ասպէս կը նստին եւ ազատագրում չեն վայելել։ Նորէն կու գայ աւետարանին։ Աւետարանը, յիշեցնեմ, բարի լուրն է, չէ՞։ Բայց նախքան դուն ստանաս բարի լուրը, դուն նախ պէտք է ստանաս վատ լուրը։ Հա։ Դուն մեղաւորն ես, յիշէ աս ատիկա, դուն մեղաւորն ես, եւ դուն օր մը չէիր կրնար դուն քեզի փրկել, ո՞վ քեզի փրկեց։ Հա, հիմա այսօր ալ դուն քեզի չես կրնար փրկել։ Աս վատ լուրը հպարտութեան դէմ պիտի գայ, էգոյիդ դէմ պիտի գայ, որովհետեւ էգոդ կ'ըսէ. «Ես աս ամէնը ըրի Տիրոջը համար, ես աս ամէնը կ'ընեմ Տիրոջը համար», եւ շատ անգամ մենք մեզի իրար հետ կը բաղդատենք. «Ջանի, դուն որքա՞ն աղօթեցիր, օքէյ, 1 ժամ աղօթեցիր, ես 2 ժամ աղօթեցի», օքէյ։ Էգո, հպարտութիւն, եթէ նոյնիսկ աս բառերով չըսի նէ, ես աչքով ես կը չափեմ որ արդէն իրեն ինծի հետ, չէ՞ մը։ Ես որքան ծոմ կը պահեմ, դուն քանի՞ օր ծոմ պահեցիր, Շողիկ, քանի՞ օր ծոմ պահեցիր, դուն 3 օր ծոմ պահեցիր, ես 7 օր ծոմ պահեցի։ Օքէյ։ So ես պէտք է որ ի՞նչ, պէտք է աստղերս աւելնայ, չէ՞ մը։ Բայց այդպէս շատ անգամ կը յարաբերինք իրարու հետ, մինչ այդ ասոնք ամէնը զիպիլ են, աղբանոց։ Ամէնը աղբանոց է։ Եթէ Աստուած տեսնէ, որ դուն անոր համար կ'ընես, եթէ լաւ լսես իրեն, քեզի պիտի ըսէ՝ մի՛ ըներ ծոմ։ Նախընտրելի է չընես ծոմ, քան հպարտանաս աւելի։ Եւ դուն քեզի աւելի ուռեցնես ուրիշներու վրայ։ Քիչ մը պէտք է խոնարհուիս, քիչիկ շատ պէտք է խոնարհուենք։ Անոր համար բարի լուրը չստացած նախ պէտք է վատ լուրը առնես։ Եթէ աւետարանին լոյսը պիտի փայլի, պէտք է մութ խաւարին մէջ դնես, որ զօրաւոր փայլի։ Եւ մենք ենք այդ մութ խաւարը։ Եթէ մենք չենք տեսած ատիկա, մենք մեզի լաւ կը կարծենք, օքէյ, աւետարանին այդ լոյսը չես տեսներ, որով կը զգաս շատ պէտք չունիս աւետարանին։ Դուն արդէն ամէն ինչը գիտես, հասկցեր ես, բռներ ես այլ ամէն ինչը։ Ձեռքդ է ղեկը, գիրը, ամէն ինչը ձեռքդ է, դուն կրնաս օթօ մանուալ ալ քշել։ Օքէյ։ Աւետարանը նոյնիսկ կը մոռնաս։ Դրա համար, փառք Աստուծոյ, Տէր Յիսուսին իմաստութիւնը նայեցէք, որ հաւատացեալներուն խնդրեց, որ միշտ եւ որ հաւաքուիք, հաղորդութիւնը առնէք, հացը եւ գինին խմեն եւ յիշեն, թէ ինքը ինչ ըրաւ իրենց համար։ Տէրոջը իմաստութիւնն է, որով լաւ գիտէր, որ հաւատացեալը ետ ինչի պիտի վերադառնայ, որ հոն չի վերադառնայ, ետ իրեն յիշեցնէ, թէ դուն չէիր փրկողը, ես էի քեզի փրկողը, իմ արիւնս էր, որ ուխտը կնքեց, իմ մարմինս էր, որ վէրքերդ բժշկեց, յիշես ասիկա։ Ատոր համար կ'ըսէ, որ երբ հաւաքուիք այս մէկը ըրէք, մենք ամիսը անգամ մը կ'ընենք ասի, բայց խորհուրդը անոր, միտքը անոր սուրբ է, ինծի եւ քեզի օգնելու համար է, որ յիշեցնէ ով է հերոսը այս պատմութեան մէջ։ Ես ասպէս կը տեսնեմ։ Իմ պատմութեանս մէջ հերոսը ես չեմ։ Հերոսը մէկ անուն է, անունը Յիսուս է։ Ինքն է հերոսը։ Գիտես, երբ որ կինօ դիտես, մէջը երբ որ հերոս կ'ըլլայ եւ կ'ազատէ յանկարծ խնդիրներէն բոլոր, եւ կ'ուրախանաս, չէ՞, ատ անձը դուն չես։ Ատի Յիսուսն է, որ ըրաւ քու պատմութեանդ մէջ եւ մարդկութեան պատմութեան մէջ։ Հերոսը ինքն է։ Ես պատմութեան մէջ դեր մը կը խաղամ, բայց ես չեմ հերոսը, ես չըրի գործը։ Իրականութեան մէջ ես հակառակը կ'ընէի։ Աւելի գէշ կ'ընէի։ Ինք եկաւ ինծի ազատեց, պիտի չմոռնամ ատիկա։ Պիտի յիշեմ ով է հերոսը իմ պատմութեանս մէջ։ Յիսուս Քրիստոսն է հերոսը։ Հալելույա։ Եսայի նայեցէք ինչ կ'ըսէ, 64:4։ Աս համարը մեր հպարտութեան դէմ պիտի գայ։ Պատրաստուէք։ Նայեցէք ինչ կ'ըսէ։ Ծանր բառեր պիտի գործածէ այստեղ Եսայի։ Կ'ըսէ. «Մենք ամէնքս դարձել ենք անմաքուր մէկի նման։ Մեր ամբողջ արդարութիւնը, ինչ որ մենք մեր ձեռքով վաստկած ենք իբրեւ արդարութիւն, որ մարդիկ կը կարծեն շատ անգամ, որ իրենց բարի գործերը, իրենց վատ գործերէն աւելի ըլլան, իրենք երկինք պիտի երթան, հաւատացեալներ ալ ասպէս կը կարծեն, եթէ ես իմ բարի գործերս աւելի են, քան վատ գործերս, այն ատեն ես պիտի ունենամ ասինչը եւ անինչը իմ կեանքիս մէջ, նոյն լեզուն է, տարբեր կոնտեքստի մէջ, օքէյ։ So կ'ըսէ, մեր ամբողջ արդարութիւնը նման է դաշտանի շորի։ Դոկտորը հասկցաւ։ Մեր ամբողջ արդարութիւնը, որ մենք բան մը կը կարծենք, կը հպարտանանք անորմով, Աստուած ի՞նչ կը տեսնէ ատի, դաշտանի շոր, թափուելիք շոր։ Ծանր բառ է։ Դաշտանի շորի կը նմանի։ Մենք ամէնքս թառամել ենք տերեւի պէս, եւ մեր ամբողջ անօրէնութիւնները մեզ քշում տանում է քամու նման։ So կը տեսնես, երբ մարդ արարած կը փորձէ իր ձեռքով բան մը վաստկիլ, իրականութեան մէջ Աստուած ի՞նչ կը տեսնէ, որ թափուելիք շոր կը տեսնէ, որ ատիկա։ Աղտոտ թափուելիք շոր, բայց մենք ի՞նչ կը տեսնենք ատի։ Ատորմով կ'ուռինք, ատորմով կ'ակնկալենք։ Բայց Աստուած կ'ըսէ, որ ատիկա պէտք է թափես դուն։ Վրադ տգեղ կեցեր է ատիկա, կը հոտիս կոր ատոր հետ, առ թափէ, իմ հագուստս հագիր։ Քու ըրած գործերդ քեզի տեղ մը չի հասցներ կոր, քեզի միայն աւելի կը հոտեցնէ։ Հաւանաբար կը հիւանդացնէ։ Պէտք ունիս ինծի գալու եւ քեզի իմ տուած շորս հագուիս։ Եւ անորմով հպարտանաս։ Պօղոս առաքեալ դրա համար կ'ըսէ, ես ամօթ չեմ համարում աւետարանը։ Ուրիշ տեղ կ'ըսէ, իմ ամէն գիտցածներս աղբանոց թափեցի, աղբ սեպեցի, կ'ըսէ Պօղոս առաքեալ, որպէսզի ես ճանաչեմ նրան, որպէսզի իրեն աւելի, իր չարչարանքներուն մասնակից դառնալով, ես ալ տեսնեմ մեռելներէն յարութիւն տուող զօրութիւնը եւ այլն, աս բոլոր բաները կ'ըսէ, բայց կ'ըսէ, ես աղբ սեպեցի այս բոլոր բաները։ Ինքը փարիսեցիներուն փարիսեցին էր, ամենամեծ համալսարաններէն աւարտած էր, ամէն ինչը ունէր, ամէն ինչը հասկցած էր, օրէնքը գոց գիտէր, փարիսեցիներուն փարիսեցին է, փարիսեցիները օրէնքը գոց գիտէին։ Կ'ըսէ, այդ ամէնը աղբ սեպեցի, որպէսզի ճանչնամ իրեն։ Մենք ալ շատ անգամ մեր արդարութիւնը վաստկած, աշխատած, ջանք թափելով արժանանալու համար արդարութիւնը պէտք ունինք ի՞նչ ընելու, աղբ սեպելու, որպէսզի աւելի ճանչնամ Աւետարանը, աւելի ճանչնամ Յիսուս Քրիստոս եւ անկէ տեսնեմ բարիքները իրականութեան մէջ։ So, երբ մենք տեսնենք մեր իսկական պատկերը, ինչպէս Եսայի մարգարէն կը ներկայացնէ մեր արդարութիւնով, այն ատեն մենք կրնանք հասկնալ կամ կը սկսի մեզի բացուիլ Աւետարանը, այն ատեն շնորհքը աշխատելու կը սկսի, այն ատեն Յիսուս Քրիստոսին էութիւնը քու կեանքիդ մէջ հիմնական անկիւնաքարը կը դառնայ։ Իմ եւ քու կեանքիդ cornerstone-ը կը դառնայ, անկիւնաքարը կը դառնայ։ Այն ատեն հաւատքը աշխատելու կը սկսի, ինչ որ Տէրը երազիս մէջ ինծի կը մեկնաբանէր։ Հռոմէացիս 1:18-էն մինչեւ Հռոմէացիս 3 կը տեսնես Պօղոս առաքեալ լաւ մը կրակելու կը սկսի կարծես։ Անհաւատներէն կը սկսի, հեթանոսներէն կը սկսի, յետոյ կ'երթայ հրեաներուն, կրօնաւորներուն կը խօսի։ Հեթանոսներուն խօսած ատեն կ'ըսէ, կարդամ, կ'ըսէ, որովհետեւ Աստուծոյ բարկութիւնը երկնքից յայտնւում է մարդկանց ամբողջ ամբարշտութեան եւ անիրաւութեան վրայ, որ ճշմարտութիւնը ճնշում են անիրաւութեամբ, ամէն ամբարշտութեան վրայ։ Յանկարծ հիմա սկսար նէ բարիք ընել, լաւ գործեր ընել, գիտցա՞ր, եւ անորմով պիտի չափչփուիս նէ եւ անորմով Աստուծոյ պանքայէն կարծես պիտի կրնաս քաշել, եթէ ատոնք պիտի քաշես Աստուծոյ պանքայէն, չես կրնար ուրեմն մոռնալ հին ամբարշտութիւններդ, որ ըրած ես, որով ատոնք ալ պէտք է նոյն բանէն անցնին։ Չես կրնար հիմա գալ եւ ըսել, հիմա ամէն ինչ ասկէ ետքը ես այլեւս օրէնքով պիտի ապրիմ, ամէն ինչ շիտակ պիտի ապրիմ։ Եթէ օրէնքով պիտի ապրիս, անոնց չես կրնար վերցնել, որով դուն այլեւս անոնցմէ արդարացած չեղար, ետ օրէնքին տակ եկար։ Ասոնցմով դուն հիմա կը փորձես կոր վաստկիլ, միայն ասի չէ։ Բայց եթէ աս ամէնը թափես եւ իրեն մօտենաս, ինչպէս որ ինք քեզի կ'ուզէ, այն ատեն դուն պէտք չունիս ջանք թափելու, պէտք ունիս հանգստանալու։ Ալէլուիա։ So լաւ մը իրենց կը սկսի կրակել, մինչեւ կը հասնի Հռոմէացիս 3:20, կ'ըսէ, քանի որ ոչ ոք նրա առաջ օրէնքի գործերից չի արդարանայ։ Մէկը չի կայ, հաւատացեալը ըլլալով, որ իր օրէնքները պահելով պիտի արդարանայ Աստուծոյ առջեւ։ Իր օրէնքներուն մասին կը խօսի, պիտի չկարողանայ Աստուծոյ առջեւ արդարանալ։ Որովհետեւ օրէնքով է լինում մեղքի ճանաչումը։ Օրէնքը ինչո՞ւ համար եղած է։ Օրէնքը եղած է, որպէսզի քեզի մեղքը ճանչցնէ։ Նրանով է մեղքի ճանաչումը։ Քեզի չի կրնար արդարացնել օրէնքը։ Օրէնքը չէ եղած, որ դուն արդարանաս։ Օրէնքը եղած է, որ դուն ճանչնաս սխալը ուր է։ Ատոր համար տուաւ օրէնքը։ So նոյն ձեւով ալ ես հիմա իբրեւ հաւատացեալ չեմ կրնար ետ օրէնքի տակ դնել ես ինծի, կարծելով, որ ես այդպէս պիտի արդարանամ Աստուծոյ առջեւ, որովհետեւ ատիկա ինծի արդարացում չի տար, ատի ինծի միայն մեղքի ճանաչում կու տայ։ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ, օրէնքին նպատակը մեղքը ճանչցնելն է քեզի, ոչ թէ քեզի արդարացնելն է։ Յիսուսին գործը քեզի արդարացնել է։ Մեղքը վրայէդ հանելն է։ Օրէնքին գործը քեզի մեղքը ճանչցնել է։ Հռոմէացիս 3:10։ Կ'ըսէ, ինչպէս որ գրուած է. «Չկայ արդար եւ ոչ մէկը, ողջամիտ մէկը չկայ, չկայ մէկը, որ Աստուծուն փնտռի, բոլորը խոտորուել են, միասին անպէտք դարձել, բարութիւն անող չկայ, մէկ անգամ չկայ, մէկը անգամ չկայ»։ Մէկը չկայ։ So հիմա դուն յանկարծ մի դառնար աս անձը, քանի Յիսուսէն զատ ուրիշ մէկը չի կայ ասի կարով։ Ես կը յիշեմ, երբ որ այս համարը ես highlight ըրած էի Աստուածաշունչիս մէջ եւ տնօրէնը տեսաւ աս համարը, որով Աստուածաշունչս գրաւեց եւ բացաւ, Հռոմէացիս բացուեցաւ, 3, աս 12 համար, 10-էն 12 համարները ատի highlight եղած էր, դեղին ասպէս զօրաւոր։ Եւ ելաւ կարդաց, պիտի տեսնէիք ինչչափ վիրաւորուեցաւ։ Եւ ինծի ըսաւ. «Ուրեմն ես արդար չե՞մ, ուրեմն ես բարի չե՞մ, ուրեմն ես ասանկ եմ, ես անանկ եմ»։ Ըսի. «Մէկ այան, ես չեմ ըսողը, Աստուածաշունչն է ըսողը։ Խնդիրդ հետս չէ», ըսի, «խնդիրդ հետն է, մարդուն հպարտութիւնն է, որ մարդուն Աստուծմէ հեռու կը պահէ»։ Մինչեւ որ մարդը ճանչնայ իր իրական վիճակը ինչ է առանց Քրիստոսի, չերթար Քրիստոսի, մինչեւ դուն չճանչնաս վատ լուրը, որ քու ըրած ամէն գործերդ իրականութեան մէջ քեզի դժոխք կը տանին կոր, փոխանակ քեզի Աստուծոյ մօտեցնեն, մինչեւ չճանչնաս վատ լուրը, բարի լուրը չես կրնար ընդունիլ։ Մինչեւ չտեսնես ինչչափ աւրուած, աղտոտ շորի մէջ կ'ապրիս դուն, չտեսնես ատ հոտած շորը, դուն պիտի չուզես մաքուր շորը։ Մինչեւ դուն չտեսնես քու վէրքդ մարմինիդ մէջ, հիւանդութիւնդ մարմինիդ մէջ, դեղ չես սկսիր առնել։ Դոկտորի կ'երթաս, դուն կը կարծես ամէն ինչ օքէյ է։ Յանկարծ անալիզ մը կ'ըլլայ, յանկարծ մէջտեղ կ'ելլէ, որ խնդիր կայ մարմինիդ մէջ։ Եւ ի՞նչ կ'ընես անկէ ետքը, առաջքը կ'առնես, բայց մինչեւ այն ատեն որ դուն չէիր գիտեր, անալիզը չէ եղած, չէիր գիտեր խնդիրդ ինչ է, դեղին մասին չէիր մտածեր։ Մինչեւ որ օրէնքը քու մեղքդ ցոյց չտուաւ, չճանչցար, որքան դուն թերութիւն ունիս իրականութեան մէջ եւ ինչչափ քու արդարութիւնդ քեզի օգուտ չի բերեր, դուն չփնտռեցիր Յիսուս Քրիստոս, որ քեզի փրկէ։ Որովհետեւ դուն կը կարծէիր արդէն դուն օքէյ ես, պէտք չունիս։ Ես շատեր կայ ինծի ըսած են, ես արդէն օքէյ եմ, Յիսուսի պէտք չունիմ։ Դրամը ունիմ, ընտանիքս լաւ է, փառք Աստուծոյ, առողջ ենք, ամէն ինչը կայ, քէֆերնիս տեղերնիս է, Յիսուս Քրիստոսի ես պէտք չունիմ, կ'ըսէ կոր։ Բայց լուր չունի ինչչափ կը հոտի կոր ինքը։ Հոտ կայ, հոտ է գալիս վրայէն եւ երկինքը ատիկ կը հոտտայ իրմէ։ Եւ եթէ ատ ճերմակ սպիտակ հագուստը հագած չես, մէկ հատ խնճոյքի մէջ չի մտներ, որ հարսանիքի մէջ չի մտներ։ Կ'օգնէ՞մ մէկու մը։ Պիտի վերջացնեմ։ Ուրեմն օրէնքը բնաւ քեզի չ'արդարացներ։ Նպատակը օրէնքին բերանդ գոցել է, որ ըսես ալ չեմ կրնար։ Դուն որ կ'ուռէիր, յանկարծ օրէնքը առջեւդ կու գայ, քեզի ցոյց կու տայ, որ oh no։ Մենք եւ որ աւետարանչութեան կ'իջնենք, ատի կ'ընենք ժողովուրդին։ Եւ որ մարդոց առաջին հարցումը որ կը հարցնենք, կ'ըսենք. «Գիտե՞ր Աստուած քեզի համար նպատակ ունի եւ ծրագիր ունի եւ քեզի շատ կը սիրէ»։ Այն մարդ մէկ պատասխան պիտի տայ։ Յաջորդ հարցումը որ կը հարցնենք, կ'ըսենք. «Եթէ հիմա պիտի մեռնիս, եթէ հիմա մեռնէիր, ո՞ւր կը կարծես պիտի երթայիր, երկինք կամ դժոխք»։ Ատ հարցումը, օքէյ, ամէն բանալիները կը բանայ, որով եթէ ըսէ դժոխք պիտի երթամ, լաւ է ատիկա, որովհետեւ անձը գիտէ որ որքան ինքը թերի է, որքան խնդիր ունի եւ փրկիչի կարիք ունի, կ'ըսէ որ ես փրկիչի պէտք ունիմ, ես դժոխք կ'երթամ որ։ Օքէյ։ Բայց եթէ ըսէ ես երկինք կ'երթամ, իրեն կը հարցնենք. «Ինչո՞ւ կը կարծես երկինք պիտի երթամ, երկինք պիտի երթաս»։ Միայն մէկ շիտակ պատասխան կայ ատոր։ Եթէ ըսէ Յիսուս Քրիստոսի միջոցով է որ ես երկինք պիտի երթամ, Յիսուս ունիմ իմ մէջս, Յիսուս ընդուներ եմ եւ իր թափած արիւնին պատճառով է որ ես պիտի մտնեմ, ատի շիտակ պատասխանն է։ Ասկէ դուրս ինչ պատասխան կայ, ամէնը սխալ է։ Եւ ըսէ ես արդէն բարի եմ, ես մրջիւնի վրայ չեմ կոխեր, ես Հիթլեր չեմ, ես Մադեր Թերեզայէն մէկ հատ ցած եմ։ Մադեր Թերեզան չէ, բայց անոր մօտ է, մօտենայ։ Մէկուն վնաս չի հասցներ, նայ անոր ինչպէս մարդասպան է, նայ անցեալ օրը լուրը տեսար, ինչպէս քանի հոգի սպանեց, ես անանկ մէկը չեմ։ Հոտը չ'առներ որ իր վրայի։ So ի՞նչ կ'ընենք, օրէնքը կը բերենք իր առջեւը։ Կ'ըսենք. «Սուտ խօսե՞ր ես դուն»։ Օրէնքը։ Սուտ խօսե՞ր ես։ Հա, վստահ սուտ, ով սուտ չէ խօսած, չէ՞ մը։ Կամ եթէ ըսէ ոչ, սուտ խօսեցաւ արդէն։ Սուտ խօսե՞ր ես։ So եթէ սուտ խօսեր ես, ատի ի՞նչ ըրաւ քեզի։ Օրէնքը կտրեց քեզի, եթէ ես եկայ եւ ձեզի սուտ խօսեցայ։ Հաշուենք, որ ամբողջ կեանքս ձեզի շիտակը խօսած եմ, ճշմարտութիւնը խօսած եմ, եւ օր մը ելայ գիտակցաբար ձեզի սուտ խօսեցայ եւ դուք ճանչցաք ատիկա։ Ի՞նչ պիտի ըսէք իմ մասիս։ Չէ՞ մը։ Ես կրնա՞մ ես ինծի արդարացնել ձեր առջեւ ըսելով, որ ասքան օրեր ես ձեր առջեւը ճշմարտութիւնը խօսեցայ։ Մէկ օր սուտ խօսեցայ։ Անունս աւրուեց, չէ՞։ Եթէ ամբողջ կեանքս մէկու մը չեմ գողցած, եւ ելայ քեզի գողցայ մէկ անգամ, եւ դուն գիտցար, ի՞նչ պիտի ըսես իմ մասիս։ Գող։ Լաւ, ինչո՞ւ համար մենք մեզի այդպէս կը վարուինք իրար հետ, մենք գիտենք շիտակ դատել, բայց երբ որ կու գայ մեզի, եւ մենք սուտ խօսած ենք, յանկարծ կ'ըսենք. «Ա, բայց ատիկա ճերմակ սուտ է»։ Հիմա, Դաւիթ, սեւ սուտ կայ եւ ճերմակ սուտ կայ։ Փասթըր, ես ճերմակ սուտ կը խօսիմ։ Հետո գործ պէտք է, գործ ատի կը պահանջէ։ Պէտք է ճարպիկ ըլլանք, չէ՞։ Պէտք է աս է, այսօր կեանքը աս է, պէտք է գողնաս, որպէսզի ապրիս։ Բայց ես կը գողնամ, հետո աղքատներուն կու տամ։ Մեծահարուստներն ալ ատի կ'ընեն, ամէնուն կը գողնան, հետո կ'ելլեն մէկ հատ եկեղեցի մը կը հիմնեն տեղ մը։ Կամ աղքատախնամութեան ծառայութիւն մը կ'ընեն, ի՞նչ ընեն, որ իրենց խիղճը կը կարծեն Աստուծոյ առջեւ եթէ կենան, Աստուած իրենց պիտի ըսէ. «Օ, ինծի համար եկեղեցի ըրեր ես դուն, կը ներես, մտիր երկինք»։ Okay։ Այդպէս կը կարծեն։ «Օ, դուն աղքատներուն հոգ տարեր ես, շատ շնորհակալ եմ, ուրիշներ չըրին, դուն ըրիր ատիկա, շատ մերսի, հրամէ երկինք»։ Այդպէս կը կարծեն։ Անշուշտ ատոր ետեւը ուրիշ շահեր ալ կայ, tax-է փախիլ եւ այլն, բայց եւ այնպէս, շատ անգամ հաւատացեալներ կամ մարդիկ ասպէս կ'ընեն, չէ՞, կ'ըսեն. «Ես, օքէյ, գողցայ, բայց ուրիշին օրհնեցի»։ Կարծես շտկեց ատիկա խնդիրը։ Եթէ գողցար մէկ անգամ, գող ես դուն, եթէ սուտ խօսեցար մէկ անգամ, ստախօս ես դուն։ Աստուածաշունչը կ'ըսէ, եթէ օրէնքը մէկ անգամ խախտեր ես, մէկ տեղ խախտեր ես, ամբողջ օրէնքին դէմ խախտում ըրիր դուն։ Ատոր համաձայն պիտի դատապարտուիս։ Դա Տէր Յիսուս աւելի դժուարացուց։ Եթէ մէկուն հանդէպ բամբասանք ըրիր, դուն արդէն մեղք գործեցիր։ Եթէ մէկուն հանդէպ չարախօսութիւն ըրիր, արդէն մեղք գործեցիր։ Եթէ մէկուն հանդէպ ցանկացիր սրտիդ մէջ, արդէն շնութիւն ըրիր։ Եթէ մէկուն ատեցիր սրտիդ մէջ, արդէն մարդասպան դարձար։ Աստուծոյ բառարանին մէջ մարդասպան ես։ So նկատի առէք օրէնքը, որ Աստուած դրած է, ինչչափ բարձր է, մարդուն համար չի կրնար ատիկա պահել ինքը։ Եւ ատոր համար տուաւ օրէնքը աշխարհին, որպէսզի մենք մեզի մեր ստանդարով չչափենք մենք մեզի, հապա Աստուծոյ ստանդարով չափենք մենք մեզի։ Աստուած իր ստանդարը դրաւ եւ ըսաւ, որ ես ձեզի ասոր հիման վրայ պիտի դատեմ։ Բայց միտքը ի՞նչ է Աստուծոյ, որ երբ ես եւ դուն նայինք օրէնքին, ըսենք. «Ես չեմ կրնար ասի պահել։ Արդէն սուտ խօսեր եմ, արդէն գողցեր եմ, արդէն ասեր եմ, ես չեմ կրնար ես ինձ»։ Նոյնիսկ հաւատացեալն ալ, որ երբ նայի օրէնքին եւ ըսէ. «Ես չեմ կրնար աս ամէնը ընել, որպէսզի ստանամ, որպէսզի փրկուիմ, որպէսզի աս ինչ եւ ան ինչ ունենամ»։ Որով յանկարծ եթէ ես ետս սկսայ ատոր վստահիլ, պէտք է ամէն օրէնքը պահեմ, կ'ըսէ Պօղոս առաքեալ։ Չես կրնար մէկ հատը ընտրել եւ ասինչը ընտրել մեր քմահաճոյքին համաձայն եւ ըսել, որ ես օրէնքը կը պահեմ։ Պէտք է ամէնը պահես։ So, օրէնքը կը բերենք մարդոց առջեւ եւ իրեն խոստովանիլ կը տանք, որ ինքը մեղաւոր է։ Եւ երբ ճանչնայ իր վիճակը Աստուծոյ առջեւ, աչքերը բացուի անոր, յանկարծ պիտի ըսէ. «Լաւ, ի՞նչ պէտք է ընեմ, որպէսզի ես փրկուիմ»։ Որովհետեւ հասկցաւ, որ ինքը փրկիչի պէտք ունի։ Մինչեւ որ դուն վատ լուրը չհասկնաս, բարի լուրը չես կրնար ընդունիլ, որ աւետարանն է։ Եւ իբրեւ հաւատացեալ ալ, մինչեւ դուն չճանչնաս, որ քու ըրած գործերդ իրականութեան մէջ աղտոտ շորի նման է, դուն պիտի չփնտռես փրկիչին, փրկիչին պիտի ըսես. «Մերսի, ինծի փրկեցիր, օր մը երկինքը քեզի կը տեսնեմ, ի միջի այլոց քեզի պիտի աղօթեմ ատենը մը, հաճիս ինծի յիշէ, հաճիս ինծի քիչիկ օրհնութիւն ղրկէ, քիչիկ աս ըրէ», բայց պիտի չյիշես իրեն, պիտի վստահիս դուն քու անձիդ վրայ։ Այն ատեն շատ պարզութեամբ ես կրնամ ըսել, որ աւետարանը ամէնուն համար չ'աշխատիր, մի քանի անձերու համար է աւետարանը, որոնք օրէնքը լաւ կը պահեն, աղուոր աղօթքի կեանք ունին, աղուոր ծոմապահութիւն կը բռնեն, անոնց համար է աւետարանի զօրութիւնը։ Ինծի եւ քեզի համար չէ, բայց աւետարանին անուշութիւնը ան է, որ բոլորին համար է, որոնք կը հաւատան։ Ամէն հաւատացեալի համար, փրկութեան համար է, ըսաւ, սոզո, սոզոյի համար է, ամբողջական փրկութեան համար է։ Տէր Յիսուս ըսաւ. «Երանի հոգով աղքատներին, որովհետեւ նրանց է երկինքի արքայութիւնը»։ Ըսաւ. «Երանի սգաւորներին, որոնք սուգ կ'ընեն իրենց մեղքին վրայ, իրենց պարտքին վրայ եւ գիտեն ինչչափ իրենք մեծ պարտք ունին, սուգ կ'ընեն, որովհետեւ նրանք կը մխիթարուեն։ Երանի հեզերին, խոնարհներին, որովհետեւ նրանք կը ժառանգեն երկիրը»։ Խոնարհը, ոչ հպարտը։ Երանի նրանց, ովքեր քաղցած են եւ ծարաւ արդարութեան, որով գիտեն իրենք իրենց արդարութիւնը չեն կրնար կոր վաստկիլ, չեն կրնար արժանանալ։ Անոր համար ծարաւ են եւ քաղցած են արդարութեան, որ Աստուծմէ պիտի գայ իրենց, որովհետեւ նրանք կը կշտանան։ Եւ լաւ նայեցէք, ասէ, երանի արդարութեան համար հալածուողներին, անոնք, որոնք այս աւետարանը կը քարոզեն եւ կը հալածուին անոր համար, որմէ արդարութիւնը կու գայ։ Երանի անոնց, որովհետեւ երկինքի արքայութիւնը որոնց է, նրանց է, ըսաւ։ Աստուծոյ զօրութիւնը որուն է, երկինքի թագաւորութիւնը որու կեանքով կ'աշխատի, անի որ այս աւետարանը կը քարոզէ եւ ճանչցած է այս աւետարանը, անոր կեանքին մէջ պիտի երեւի ասիկա։ Վերջին համարը կարդամ։ Պօղոս առաքեալ 3:21-ի մէջ կ'ըսէ. «Ամէն ինչը, վատ լուրը լաւ մը տալէն յետոյ, մարդոց յոյսը գետին իյնացնելէն յետոյ, որ հեթանոսը տեսաւ ինքը արդարացում չունի Աստուծոյ առջեւ, յետոյ հրեան կամ կրօնաւորը տեսաւ, որ ինքն ալ արդարացում չունի Աստուծոյ առջեւ, որով օրէնքին տակ ինքը դատապարտուած է։ Անկէ ետքը կը դառնայ եւ կ'ըսէ. «Բայց հիմա, բայց հիմա Աստուծոյ արդարութիւնը յայտնուել է օրէնքից անկախ, օրէնքի եւ մարգարէների կողմից վկայուած լինելով»։ So, 3:21 Հռոմէացիսի մէջ կ'ըսէ. «Երբ դուն ճանչնաս, որ քու գործերդ քեզի պտուղ չեն տար, երբ դուն ճանչնաս, որ քու ջանք թափած արդարութիւն ըսուած բանը չի կայ եւ ատիկա հոտած լաթի կը նմանի, շորի կը նմանի Աստուծոյ առջեւ, այն ատեն, կ'ըսէ, Աստուծոյ արդարութիւնը կը յայտնուի քեզի։ Այն ատեն կը տեսնես Փրկիչին կարիքը, այն ատեն կը մօտենաս իրեն շնորհքի եւ ողորմութեան աթոռին առջեւ շնորհք եւ ողորմութիւն ստանալու համար, այն ատեն կը բացուի, կը յայտնուի քեզի աս ամէնը, որ օրէնքից անկախ է, կ'ըսէ, եւ օրէնքը եւ մարգարէները ասոր մասին կը վկայէին իրականութեան մէջ, բայց մէկը չէր հասկցած»։ So, հետեւաբար, այսպէս փակեմ այսօր։